Hai berok norok naitong koborok kothoma YouTube channel fighting ke tini osa ni mutai ni din sing tini osa mutai nanyani nongkhoklaijak sini Takarjala bazaro klabo kaisa kayo tei bazar ni bisingo kaisa kayo sing obono nanyani tai mutanyok suriwi khulumnani bagui sing tini phadi nanyalaino Takarjala osani mela norok naitongdi ani logi bo je Takarjala osa mutai puja khulumani hadi sing nainelaino Takarjala bazar tei klabo osa mutai kailaimani omo hingka hingke Takarjala bazar ni mutai kailaimani tini belai kheno borok kom norok nugui mankana khanaba tesa bangano khakhaio tini first ni dini bagui borok belai kheno kom nukjakha semononi no sana thangka hingke belai kheno borok kom nukjago semono o jaga rogo chair rogo belai kheno chaklai borok taklai belai kheno borok kom nukjaknani nango omo hingka hingke sentigate ganani club ni osa Takarjala syndicate ganani club ni osa mutaio obo norok nai nugui mankana bwswk ke naithotok mutai ma durga tai Ganesh Lokhi Kartik norok nugui mankana belai kheno naithotok singho saka kasajak ma durga tai Mahishasur tai burasano bathajak phaidi hingke tabuk bazar bwkhak thangai nailainai timi tongo belai kheno borok kwrui naisik naidi norok nugui mankana Takarjala taklai osao belai kheno borok kom hinui no mano ko naisik naidi norok on camera screen ti nugui mankana obo sabo sini tai nainai di norok yang camera sageng no kaham teno hologana tai busuk borok tong busuk kurui norok kaham ke camera ni bising ti khlaiui nijini mokol bai khe mobile ni screen no nai manana norok naitongo kokborok kothoma omong katabuk somoy 8ta digio sarikni horni 8ta somoyo o somoyo belai kheno borok bangnani nangmani jora nanedi aswke borok bangnani somoy eto jora ose mohai borok nukjanani nangkha saimia tangui tini ba aswk borok komnani klaikya khana rogo ta borok bangno tai first ni din hinui borok phaimani kom maklaikya tamo hinui sasinai chair rok khali mang nugui mankana belai kheno borok kom je 8ta somoyo hingke borok semono belai kheno oro rogo jaga chaklaiya tai mutai khulumnani rok belai kheno kesep rebe ke ma khulumo taklai belai kheno semoni no sui thangkangke taklai belai kheno borok kom angkha proti bochor no osa mutai mansak joroti khulumo tai taklai bahaino ang haino hai khulumpai piro tamoni bagui himake bochoro waisa sini ma durga no khulumnani sing jora mano tai sing ma durga no sanani khulumui sing bochoro waisa o jora no ang hingka hingke mansak joratui yakayani bagui ang ma durga no khulumui sanani bagui tini Takarjala o haino hai
bisi kifilui phai ang osa nainani phaijago. Norok naimangkhana belai no borok kom yang sardi gina harini ke chair khalimang tai dugan pat dogo belai no phalimia haike no nukjakha tamni bai hingke borok se belai kom phaimani bagui yang na harini ji sardi dugan pat dogo lama rogo ang no sagai phunukani. Norok nugui mangkhana ekdom lama khalimang tini ba pulani din hindia phaya maklaikha khana bahingno abo sanajinai. Nasingnai di borok ekdom keseng ekdom kom norok nugui mangkhana ekdom borok kom chair khalimang yang camera sagai nainai hingke borok belai kheno kom nukjago. Naitoni se karai kokborok kothoma tainro like comment share tei subscribe bell icon khaina bagui tapok di jate noni bagui taibo video kaham ang tubui phai tongo. Sankar debbarma kokborok kothoma no lopsawui ang tebo kaham kokborok kothoma tubui phainai tai ani yago taksojora belai content kabang no tongo tamokhe ani somoi kwrwini bagui ang video editing tai upload khainani belai kheno ang musungui tongphono ang upload khai manjayangui tongo. Tobo phono ang jora kariui nai salo kaisa maya phono salnai kaisa rok karinani ang chesta najanai. Se karai naitongli paya sak jora tini osa mutai ni din ma durga no khulumlai mani din tai norok skip khayawui se karinyo naitongli Takarjala osa mutai ma durga no khulumoi jotono sanani phajadi tini phayapano khanasung jotono phainani khaijabadi tamkhe sini bosro waisa se ma durga no sung khulumoi bono ashirwad naraknani tai sandoknani. Khakayo khana jotono oba haike no khulumui nai sini ma durga osa mutai nainani borok kabang phaijabano hinui tai norok se karinai tongdi kokborok kothoma.